Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Täna ma räägin teile sellest, kuidas me lahendame lineaarvõrrandi süsteeme determinantide abil ja teeme siis ikka juttu ka determinantidest. Nii et alustame siis kaherealisest determinantist ja kaherealine determinant on selline tabel, milles on kaks rida ja kaks veergu. Nii et näete veerud. Arvutamise reegel on siia kirja pandud. Näete, me võtame siis ühe diagonaali, mida me nimetame peadiagonaaliks A korda T ja lahutame ära kõrval diagonaali arvude korrutise. Nii et sellise reegli järgi siis kaherealist determinanti arvutatakse. No vaatame näiteid ka. Näete, me peame arvutama siis sellise determinandi. Võtame korrutise 1 korda 4. Ja lahutame 3 korda 2, neljast lahutame ära 6 ja saame vastuseks miinus 2. 1 korda 4 lahutada 0 korda 0. No 1 korda 4 on 4, 0 korda 0 on 0, järelikult kokku saame tulemuseks 4. Ja vaatame veel ühte determinanti. Aga pange tähele, et siin esimene rida ja teine rida on võrdelised. No näete, me saame ju alumise rea, kui me ülemise rea arvud korrutame neljaga. Neli jagatud ühega on neli, kaheksa kahega neli. Vaatame, mis siit juhtub nüüd. Kaheksa korda üks on kaheksa, neli korda kaks on kaheksa. Kaheksast lahutame kaheksa ära, tuleb tulemuseks null. Nii et jätame meelde, kui determinandis on kaks võrdelist rida, siis on selle determinandi väärtus kohe null. Ja kui on determinandis allpool peadiagonaali, noh siin praegu null, siis peame võtma lihtsalt peadiagonaali arvude korrutise. Nii et saab seda determinanti natukene ka lihtsamalt siis arvutada. Nüüd kolmerealine determinant. Kolmerealiseks determinandiks me nimetame siis sellist tabelit, milles on kolm rida ja kolm veergu. Üks veerg, teine veerg, kolmas veerg. Ja read. Esimene rida, teine rida ja kolmas rida. Selle kolmerealise determinandi arvutamine käib nüüd päris keerulise reegli järgi. Ja kuidas keegi selle meelde jätab, see on tema enda isiklik siis mure. Aga ma korra näitan ära, et kõigepealt me võtame, näete, selle diagonaali arvude korrutise. A, E, K. Nii. Siis võtame, näete, sellise kolmnurga. C, D, H. Ja siis võtame B, F, G. Need kolm korrutist me võtame täpselt nende märkidega, nagu need sinna päris korrutised tulevad. Edasi. Nüüd. Me võtame kõrval diagonaali elementide korrutise, aga nüüd me võtame kõik need korrutised vastupidiste märkidega. G, C, siis võtame, näete, siit tuleb ilus korrutis, ahv, eks ole, ja lõpuks tuleb veel siis, näete, D, B, K. Nii et sellist arvude korrutis. Seda on kaunikesti keeruline meelde jätta. Ja kui me nüüd, noh, siin näete, arvutame ühe determinandi väärtuse, ma ei hakka siin kommenteerima, aga ajage nüüd näpuga rida ja vaadake, kas te saate siis sama väärtuse kätte. Te võite panna video rahulikult pausi peale ja siin siis rahulikult seda asja vaadata, et kuidas siis kolmerealist determinanti arvutatakse. Nii et video pausi peale ja arvutage ära. Kontrolli kõigemin üle, kas minu arvutus peab paika. Aga me jätkame ja läheme ikka siis edasi selle kolmerealise determinantiga ja vaadake. Seda kolmerealist determinanti saab natukene arvutada ka lihtsamalt. Nimelt on välja mõeldud selline reegel, et kui meil on selline determinant, siis me kirjutame siia determinandi järele esimese ja teise veeru. Ja me hakkame võtma neid korrutisi.
Näete, sellisel viisil. Esimene diagonaal, AEK. Siis võtame BFG. Siis võtame CDH. Ja need korrutused võtame täpselt selliste märkidega, nagu nad tulevad. Nüüd GEC. HFA. Ja KDB. Vot need korrutised me võtame kõik need vastupidiste märkidega. Lõpptulemus tuleb meil loomulikult sama, nii nagu siin eespool me juba vaatasime, aga tunduvalt lihtsam on seda meelde jätta, seda reeglit. Ja vot sellist reeglit determinanti arvutamiseks nimetatakse siis sarruse reegliks. Ja näete, korrutis 1, 5, 9, 2, 6, 7, 3, 4, 8. Nii et näete, need märgid on kõik täpselt nii, nagu siin determinantis on. Meil on siin kõik plussmärgid. Nii, nüüd 7, 5, 3. Näete, tuleb miinusega. 8, 6, 1 tuleb miinusega. 9, 4, 2 tuleb jälle miinusega. Ja kui me selle arvutamise kõik siin ära teeme kalkulaatori abil, siis me saame determinanti väärtuseks nulli. Nii et vot niimoodi arvutatakse siis kahe ja kolme realist determinanti. Nüüd vaatame, kas te olete selle asja klaariks saanud, et palun arvutage ära need kolm determinanti ja vaadake, kas te saate sellised tulemused. Loomulikult ma soovitan, pange nüüd video pausi peale, sest ega te ju välgukiirusel neid ka ei arvuta. Aga kui te mõned asjad jätsite meelde, mis ma juba varem rääkisin, siis on teil see arvutamine natukene lihtsam. Nii, pange video pausile, arvutage ära ja kui olete ära arvutanud ja vastused kätte saanud, siis jätkake selle video vaatamist. Nii, me nüüd hakkame lahendama võrrandisüsteemi determinantide abil. Ja näete, meil on vaja lahendada selline lineaarvõrrandisüsteem. Me oskame seda süsteemi lahendada liitmisvõttega, me oskame lahendada asendusvõttega, me oskame seda lahendada graafilise meetodiga. Aga vaatame, kuidas siis lahendatakse võrrandisüsteemi determinantidega. Kõigepealt arvutatakse välja selle süsteemi determinant. Võetakse x-i kordajad 1 ja 5 ja y-i kordajad miinus 3 ja 7. Seda determinanti me nimetame süsteemi determinantiks. Ja kui me selle välja arvutame, näete, siit tuleb ju 7 ja siit tuleb siis meil pluss 15, kokku saame 22. Nüüd dx. Dx-i arvutamiseks me teeme niimoodi, et selle esimese veeru, need arvud, mis olid x-id ees, me asendame vabaliikmetega. Et vabaliikmete veeru tõstame esimeseks veeruks. Y-id jätame paika. No need arvud, mis on y-id ees. Saame dx-i. Dy-i arvutamiseks teeme niivisi, et näete, selle vabaliikmete veeru ma tõstan nüüd y-i ees olevate arvude asemele. Ja saan dy-i. No see on nüüd puhas arvutamine, selline puhas tehnika. Ja kui mul on see ära tehtud, siis x-i väärtus tuleb dx jagatud t-ga ja y-i väärtus on dy jagatud t-ga. Ja meie ülesandes näete, me saame nüüd vastuse, et x on meil 53/22, sest näete, dx on 53, determinant on 22. Miinus 63 jagatud 22-ga. No, loomulikult miinusega siis, jah. Nüüd siin tekib kindlasti probleem, et aga mis saab siis, kui see determinant on 0? Kui see determinant on 0, siis nulliga jagada ei saa. Ja kui nüüd
Ülejäänud kaks determinanti ei ole nullid, on midagi muud. Siis sellisel juhul sellel võrrandisüsteemil lahend puudub. Kui aga juhtub nii, et nii tx kui ka ty tulevad nullid, ehk siis kolm determinanti on kõik nullid, siis sellisel võrrandisüsteemil on lõpmata palju lahendeid. Nii et te saate seda ise katsetada, võtke mõni võrrandisüsteem, millel lahend puudub või siis millel on lõpmata palju lahendeid ja kohe näete. Rohkema selle võrrandisüsteemi kohta midagi ei räägi. Lahendame nüüd aga siis sellise võrrandisüsteemi, kus on kolm võrrandit ja kolm tundmatut. No ilmselt tuleb meil teha midagi analoogilist. Ja täpselt nii ongi. Kõigepealt me peame arvutama süsteemi determinandi, siis arvutame dx-i, arvutame dy-i ja arvutame dz-i. Kui ma selle nüüd ära räägin teile, siis palun pange see video jälle pausi peale ja vaadake kõik see asja hoolikalt üle. Näete, esimene võrrand, x plus z on 9. Pange tähele, siin y-it ei ole. Järelikult on 0 y-it. Nii et esimese rea arvud tulevad 1, 0, 1. Teise rea arvud 2, 1, 1. Ja kolmanda rea arvud, x-i te siin ei näe, 0 x-i. 0, 1, 1. Ja kui see determinant nüüd välja arvutada, mina olen selle juba ära teinud siin, siis tuleb see determinandi väärtus 2. Ja nüüd, mida me teeme? Täpselt nagu me tegime kahe realise determinandi korral, ehk siis võrrandsüsteemis, kus oli kaks võrrandit ja kaks tundmatut, hakkame seda vaba liikmete veergu panema siia determinanti. Dx-i arvutamisel paneme x-i kordajate asemele. Dy-i arvutamisel paneme y-ite kordajate asemele ja dz-i arvutamisel paneme siis z-i ees olevate arvude asemele. Nii et näete, tõstame selle veeru esimeseks, teiseks ja kolmandaks. Ja arvutame need determinandid kõik välja, nii et see võtab päris palju aega. Et ma soovitan, pange praegu video siis korraks pausi peale. Pärast seda, kui ma olen öelnud, et näete, kuidas te saate kätte x-i, te saate kätte y-i ja saate kätte z-i. Kuna meil on need determinandid siin ära arvutatud, siis pole probleemi. Me saame kätte, et näete, x on 9, dx jagatud d-ga, 18 jagatud 2-ga on 9, y ja z mõlemad on nullid. Ja te võite ka kontrollida, et tõepoolest, et see peab paika. Kui me asendame nüüd need lahendid siia võrrandisüsteemi, siis kõik on korras. Nii et saime vastuse kätte. Võtame nüüd teise võrrandisüsteemi, kus arve on juba hulga rohkem, aga vaadake nüüd hästi hoolega, kui te neid võrrandisüsteemis olevaid võrrandeid vaatate, siis võib-olla midagi märkata, aga võib-olla ei märka ka. Nii. No vaadake näiteks seda esimest ja teist võrrandit. Ja siis vaadake, näete, te panete tähele, et siin näete, et z on igal pool 1, y-id on igal pool 2, aga x-i ees arvud siis muutuvad. Ja vaatame, mis nüüd hakkab juhtuma. Arvutame välja determinandid ja vaadake, d tuleb meil 0 ja dx tuleb meil ka 0. dy ja dz tulevad küll nullist erinevad, aga see enam olukorda ei päästa. Nimelt, vaadake, täpselt nii nagu selle kaherealise determinandi ja võrrandisüsteemi korral, kus on kaks võrrandit ja kaks tundmatut, tuleb sama lugu. Näete, meil
tuleb siit null ja kattub nulliga, mille kohta me ütleme, et see on määramatus, me ei tea, mis see tuleb. Küll aga järgmised kaks determinanti ei ole nullid. Ja see ütleb meile kohe üheselt ära, et sellel võrrandisüsteemil lahend puudub. Ei ole lahendit. Nii et, näete, nii ongi. Loomulikult jääb üle veel üks variant. Vaadake, eelmine võrrandisüsteem oli selline, millel oli täpselt üks lahend. Nüüd sellel süsteemil lahend puudub, aga me teame, et võrrandisüsteemil võib olla ka ju lõpmata palju lahendeid. Ja näete, ma siia kombineerisin ühe hästi lihtsa võrrandisüsteemi. Nüüd paneme kirja determinandid D, dx, dy ja dz. Jällegi võite panna rahulikult video pausi peale, et vaadata, et kuidas need determinandid on kirja pandud. Kuidas nad on saadud. Nii, need determinandid, kui välja arvutada, siis kõik võrduvad nulliga. Ja see tähendab seda, et sellisel võrrandisüsteemil on lõpmata palju lahendeid. No kui te enda hästi olega vaatate, kui ma esimese võrrandi mõlemad pooled korrutan kahega, siis ma saan teise võrrandi. Ja kui ma esimese võrrandi mõlemad pooled korrutan arvuga miinus üks, siis ma saan selle kolmanda võrrandi. Nii et näete, siin nad on üksteisest sõltuvad need read ja loomulikult ma võiksin need kaks ridasid ausalt öeldes ära jätta ja võrdus, mis mul alles jääb, on selline, et x liita 2, y liita z on 9 ja sellel võrrandil on loomulikult lõpmata palju lahendeid. Nii et näete, selline see lugu siis oli. Nii et ma loodan, et see üsna kiire 17 minutit kestnud ülevaade andis mingisuguse ette kujutuse ikkagi siis determinandi arvutamisest ja võrrandisüsteemi lahendite leidmisest. Selleks korraks ma lõpetan ja soovin teile edu, kohtume juba järgmistes videotundides. Nägemiseni!